Gesondheetsministesch. Merci, Här President, a merci all de Riedner vun de Mëtten a virun allem merci der Rapportrice an der Spriecherin vun der csv, déi en extrem komplette Rapport gemaach huet, en extrem explikative Rapport, zu deem ech elo weider näischt inhaltlech méi zuzefügen hunn, an och der Madame Hartmann fir hir Erklärungen, firwat datt mer keng Verbuetslogik en place setzen. Ech wéilt awer op dëser Plaz nach enker op e puer Fakten agoen. Éischtens ass déi éischte Kéier, datt mer zënter 2017 un d'Tubaksgesetz ginn. Zweetens ass Tubak an Nikotin effektiv, sinn dat Substanzen, déi extrem gesondheetsschiedlech sinn. Tubak enthält eleng 7.000 chemesch Substanzen, wouvun der 70 cancerigène sinn. 7 Milliounen Doudeger op der ganzer Welt pro Joer an dovunner 1,6 Millioune Leit, déi net fëmmen, déi just dem Damp ausgesat sinn vun deenen, déi fëmmen. Wat bewierkt Tubak? Ma Kriibs, kardiovaskulär Krankheeten, Asthmaproblemer, gëtt een éischter al an et ass eng Baisse vu Fertilitéit. Nikotin gëtt e süchteg. Mir hunn de Mëtten nach vun engem Suchtproblem geschwat a mäi Virriedner huet och global d'Suchtproblemer ugeschwat. Wann een ze vill Nikotin zou sech huelt, da kritt een Häerzklappen, de Bluttdrock geet an d'Lut an d'Gehierfäegkeete gi reduzéiert. Et gëtt awer eng Léisung, wann een ophält. No 20 Minutten ass schonn den Häerzschlag een aneren, ass de Bluttdrock een aneren. No 48 Stonnen ass den Nikotin eliminéiert. No 3 Méint kann ee méi liicht ootmen, sech rëm méi einfach beweegen. No engem Joer ass de Risiko vu kardiovaskuläre Krankheeten ëm 50 Prozent erofgaangen. An no 5 bis 10 Joer ass och de Risiko fir eng Kriibs Aart z'entwéckelen, extrem reduzéiert ginn. Dat weist drop hin, datt et extrem wichteg ass, datt mer Preventioun en place sëtzen. An anescht wéi bei der Spillsucht kënne mer hei och Primärpreventioun maachen, andeems mer sensibiliséieren a finsensibiliséieren. Eis Strategie an den nächste Jore wäert sinn, datt mer de Programme d'aide au sevrage tabagique, wat zwar eng secondaire Preventioun ass, ausweiden. Dat heescht, do lafe Concertatiounen tëschent der Direktioun vun der Santé an der CNS op Héichtouren. Mir wäerten eis Efforte fir Jonker géint den Astig an den Tubaks an Nikotinkonsum ze iwwerzeegen, Verduebelen. D'Generation sans tabac muss Realitéit ginn an do si mer mat der Fondation Cancer ganz vertrauensvoll ënnerwee. All Joers maache mer déi Enquête iwwer de Konsumverhale bei Jonken, iwwer Konsumverhalen an der ganzer Bevëlkerung. An Dir wësst besser wéi ech, datt déi lescht Zuele weisen, datt ee vu 4 Jonken ënner 24 Joer elektronesch Zigarette gebraucht a 16 Prozent Nikotinsäckelcher. Mir wäerten d'Gemengen an hiren Initiativen ënnerstëtzen, gesondheetsfërdernd Ëmfelder ze kreéieren, inklusiv d'Limitatioun vum Passivrauchen. Communes sans tabac an Coordinateur local de santé sinn do just zwee Schlagwierder. Et ass och ugeschwat ginn, mir probéieren eng systematesch Integratioun vun der Thematik an der Schoul en place ze kréien am Kader vun der Santé scolaire, déi sech Richtung Éducation à la santé entwéckelt. Mir wäerten ab Januar eng Informatiounscampagne déi éischt 1.000 Deeg en place setzen, fir och drop hinzeweisen, datt d'Fëmmen schonn bei der Preconceptioun ugeet, wärend der Schwangerschaft e Problem ass an desto méi nach, wa kleng Kanner ronderëm sinn, wann ee selwer fëmmt. An d'Erweiderung vun Offere fir Formatioune fir Repérage précoce ze maachen, fir Sensibiliséierung ze maachen an esou virun. Wéi eng Kéier virdru gesot ginn ass, mir sinn net an enger Verbuetslogik an et ass déi éischte Kéier zënter 2017, datt mer hei un d'Gesetz ginn. An ech hunn et och gesot an meng Virriedner hunn et gesot, an de Kommissiounssitzungen hunn ech drop higewisen, datt dës Regierung de Problem suivéiert, kuckt, wat am Ausland geschitt a wéi vill Leit schonn ugedeit hunn, datt et néideg ass, datt mer och op europäeschem Niveau do besser reglementéieren. An dann nach ee Wuert zu der Poubelle an deenen zwou Këschten, déi virdrunner hei an d'Poubelle geflu sinn. Wann dat Gesetz hei ugeholl gëtt, da sinn déi do zwou Këschten net méi erlaabt zu Lëtzebuerg a wäerten net méi verkaf ginn. An den Artikel 9 vum Gesetz verbitt och den Online-Verkaf. Merci fir Är Ënnerstëtzung beim Vott vun dësem Gesetz.